Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада изаамҭанытәиу иалхрақәа мҩаԥгахоит ҳазҭоу ашықәс ԥхынгәымза 21 азы. Абри аҩыза ақәҵара рыдыркылеит иахьа Жәлар Реизара асессиа аилатәараҿы. Адепутатцәа убасгьы ирыхәаԥшит егьырҭ азакәанқәа рыпроектқәа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Адепутатцәа зхәаԥшраны иҟаз азҵаарақәа рахь ииасаанӡа, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа иҳәеит, аҳәаанырцә инхо ҳџьынџьуаа алхрақәа рыҽрылархәра, мамзаргьы рыҽрыламырхәра азы ицоз ацәажәарақәа рҟны акәаԥ шыргылоу атәы. Дара азин рымоуп Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы рымазар ахада иалхрақәа аҽрылархәра. Иара ҳдепутатцәа егьықәзыргылазгьы, иалацәажәазгьы, адәныҟа ҳауаажәларгьы даара ацәажәарақәа уи иазкны иҟалеит. Азҵаара мап ацәкуп, мап ацәкуп, иара аԥхьа изҳәазгьы, зегьы, ҳа зегьы ҳаиқәышаҳаҭны ари азҵаара амш азҵаарахь ицәыраҳамгаӡеит. Убри аан адепутат Баҭал Тапагәуа иазгәеиҭеит уи азҵаара ҳаԥхьаҟа ҩаԥхьа ишышьҭырхуа атәы. Анаҩс асессиаҿ иалацәажәоит алхрақәа рзы азакәан аԥсахрақәа ралагалара азҵаара. Изменения коснулись такой процедуры при голосовании, как маркировка пальцем. Проектом предлагается исключить данный способ проведения голосования, так как было очень много нареканий на этот счёт на протяжении всего этого периода времени. Также предлагается изменить проект закона и исключить открепительное удостоверение, так как пришли к выводу, что территория Абхазии не такая большая, и в случае необходимости проголосовать на участке, как было раньше в соответствии с открепительным удостоверением, в тот день и в тот период, когда он будет находиться на голосовании избиратель, территория небольшая, и может любой гражданин поехать к любому, нигде бы он ни находился, любой точке, поехать к своему избирательному участку, к которому, где он прикреплён, и осуществить голосование. Также предлагается изменить метод вычёркивания при голосовании за кандидата на метод проставления отметки в правой стороне в поле для голосования, справа от имени, фамилии, отчества кандидата. Изменены пределы сумм пожертвований в избирательных фондах. При этом подчёркивается запрет на участие, прямо или косвенно, какое-либо участие иностранных граждан или юридических лиц, международных организаций в избирательном процессе. Аԥсны Ахада апарламент аҟны ихаҭарнак Дмитри Шамба иҳәеит азакәан апроект абжеиҳарак шақәшаҳаҭу, аха алхыҩцәа ахьцаҩу аҟнытә даҽа ҭыԥк аҿы абжьыҭара азин рымхра иашам ҳәа ишиԥхьаӡо. Абжьыҭара иаанарԥшит Валери Агрба адепутатцәа ирыдигалаз азакәан апроект асессиа иалахәыз зегьы шақәшаҳаҭхаз. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа ажәалагала ҟаиҵеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада изаамҭанытәу иалхра мҩаԥгазарц сынтәа ииуль 21 аҽны. Избанзар, Аԥсны уажәтәи Ахада Рауль Ҳаџьымба инапынҵақәа рынагӡара аамҭа нҵәоит сентиабр 25 рзы. Адепутатцәа џьоукы ирҳәеит аҿҳәара ииуль 14 ашҟа ииагазар иаҳа еиӷьуп ҳәа ишырыԥхьаӡо атәы. Абжьыҭара иаанарԥшит Валери Кәарҷиа иажәалагала 20-ҩык адепутатцәа адгылара шарҭаз. Абас ала апарламент ақәҵара аднакылеит Аԥсны Ахада изаамҭанытәу иалхра мҩаԥгазарц ҳазну ашықәс ииуль 21 рзы. Асессиа аҟны убасгьы адәныҟа аекономикатә усеицура аҳәаақәҵаразы уаанӡатәи азакәан аԥсахрақәа аларгалеит. Адепутатцәа убасгьы ирыхәаԥшит егьырҭ азҵаарақәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Мшаԥымза 2-3 рзы Женева иеиду амилаҭқәа реиҿкаара, ОБСЕ Европатәи Аидгылеи реиҵхынтәаҩрала имҩаԥысит Кавказ ашәарҭадареи аҭышәынтәалареи рзы жәларбжьаратәи Женеватәи адискуссиақәа 47-тәи рраунд. Уи иалахәын Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи Қырҭтәылеи Америкеи рхаҭарнакцәа. Аԥснытәи аделегациа ахадара азиуан адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба. Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи Урыстәылеи рхаҭарнакцәа аҳәамҭа ҟарҵеит, ԥасеиԥш уажәгьы ихадоу зҵаараны ишырыԥхьаӡо амч ахамырхәаразы аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра. Аха уажәгьы уи азҵааразы ирзеиԥшу аҳәамҭа адкылара залыршамхеит. Апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны аусеицура иацҵахоит анаҩс имҩаԥгахо араунд аҟны ҳәа азгәарҭоит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра иҟанаҵаз ахҳәааҿы. Ақырҭуа делегациа алахәылацәа ргәаанагарала, акарантин алагалара аамҭазы Егрытәи аҳәаа аркра аҭыԥантәи ауааԥсыра рныҟәара иаԥырхагахеит, насгьы агрипп чымазара аҿиара мзызс ҵыс думызт ҳәа уи аркразы. Аԥснытәи аделегациа алахәылацәа ишазгәарҭаз ала, аҳәаа аркразы аӡбамҭа ҳәа акгьы ыҟамызт. Акарантин алагалареи аҳәаа ахысра аԥкреи рзы ирыдыркылаз аӡбамҭа ҵаҵӷәыс иамаз Аԥсны ауааԥсыра ршәарҭадара ахьчареи ачымазара ҿка ҳтәылаҿы аламырҵәареи ауп. Аԥсны ахаҭарнакцәа еиҭахгьы аиҿцәажәарақәа рыцҵара иазхиоуп Қырҭтәыла аҿаԥхьа иқәгылоу адҵақәа аннарыгӡалак ашьҭахь. Аҩбатәи аусуратә гәыԥ аҳәаақәа ирҭагӡаны ирыхәаԥшын иара убасгьы агуманитартә ҟазшьа змоу азҵаарақәа. Кавказ ашәарҭадареи аҭышәынтәалареи рзы Жәларбжьаратәи Женеватәи адискуссиақәа 48-тәи рраунд мҩаԥгахоит ҳазҭоу ашықәс ԥхынгәымза 2-3 рзы. Женевантәи даҽа жәабжьк. Иеиду амилаҭқәа реиҿкаара аҟәшаҿы иҟоу Урыстәыла еснагьтәи ахаҭарнакраҟны Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Григори Карасин Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба инапаҿы ииҭеит агәышԥытә дырга жәларбжьаратәи аусеицураҿы илагалазы. Даур Ақаҩба ишазгәеиҭаз ала, ари аҳамҭа ҳҳәынҭқарра адәныҟа аполитикатә усурҭа зегьы аусура азхаҵара иадыргоуп. Мшаԥымза 4 рзы аҳҭнықалақь аҿы Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс драматә театр аҟны иаатит Аҟәатәи жәларбжьаратәи акинофестиваль. Абар ҩынтәуп ари акинофестиваль Аԥсны акультуратә ԥсҭазаараҟны ихҭыс дуны имҩаԥысуеижьҭеи. Иазгәаҭатәуп сынтәа афестиваль аҽалархәразы аҳәара ҟазҵаз рхыԥхьаӡара ҵыԥх аасҭа акыр ишеиҳау. Урҭ 3000-ҩык инарзынаԥшуеит. Дара рахьтә иалхуп иреиӷьу ҳәа ирыԥхьаӡо зметраж кьаҿу афильмқәа 30. Аноминантцәа рсиа иалалеит Испаниа, Франциа, Германиа, Аладатәи Кореиа, Урыстәыла уҳәа егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынтә алахәылацәа. Ахәаԥшцәа идырбахоит зметраж кьаҿу акинофильмқәа, ахәыҷқәа рзы амультфильмқәа. Акиносахьақәа ахәшьара рырҭоит жәларбжьаратәи аӡбаҩцәа, еицырдыруа акинорежиссиор Алексеи Федорченко, Урыстәылатәи атеатр актриса Ирина Волкова, Аԥснынтәи арежиссиор Ада Квираиа уҳәа егьырҭ еицырдыруа акиноҟазара знапы алаку ауаа. Афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны афильмқәа дырбара мҩаԥыслоит ахәылбыҽха асааҭ 5-и 8-и рзы. Аҟәатәи аҩбатәи жәларбжьаратәи фестиваль иаҳзаанаго убри ауп, акиноҟазараҿы, адунеитә киноҟазараҿы иҟоу аҿыцрақәа, астильтә сахьаркыратә ԥшаарақәа рлыҵшәа ҳнарбоит лабҿаба. Насгьы зегь реиҳа ҳзеигәырӷьо ҳара ҳаԥсуа кинематограф, аԥсуа милаҭ кинематограф уиаҟара амҽхак ӷәӷәамзаргьы ашьапы иқәгыло иалагеит. Аҿар рҽаладырхәуеит, еиуеиԥшым Урыстәылантәи аҳәаанырцәтәи аҵара ҷыда рыман ихынҳәит Аԥсныҟа акинорежиссиорцәа ҿарацәа. Шәара ижәбоит аҵыхәтәантәи аамҭазы акиноновелла ажанр аҿы аус шыруа, Михаил Лакербаи иновеллақәа ирылхны иҟарҵаз мацарагьы иунарбоит, аҿар хәыҷы-хәыҷла аԥсуа киноҟазара аспециалистцәа рхы ӷәӷәаны иаадырԥшуа ишалагаз. Арҭқәа зегьы ҳарҳәо уиоуп, афестиваль амҽхак аҽарҭбаауеит, аицәажәара ҟалоит, адиалог ҟалоит, ахәшьарақәа рыҭахоит, иара убри алагьы Аԥсны акультуратә мҩала, акультуратә хырхарҭала адунеи жәларбжьаратә зхаҵара ашҟа ахатәы мҩақәа ылнахуеит. Ҳара ҳгәашәқәа ҟьаҟьаӡа иаартуп, ҳасасцәа рзыҳәан бзиала шәаабеит ҳәа раҳҳәоит, мҩамш ҳәа раҳҳәоит. Традициала ишаԥу еиԥш, акинофестиваль асасцәа ауарҳал ҟаԥшь иқәсны атеатр апартер аҟны еизеит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп 80-ҩык Урыстәылеи Европа аҳәынҭқаррақәеи ааигәатәи мрагылареи аҩадатәи Африкеи рхаҭарнакцәа. Афестиваль аартра ацеремониа анаҩс ахәаԥшцәа идырбан афильм «Братство Маргариты». Акинофестиваль аартра иазку аныҳәатә церемониа аҟынтәи анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит «Ахәаша» аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Алашарбага аҳабла анхаҩцәа гәыԥҩык агәамкажьырҭахь уназго абжьаларҭаҿы амҩа шьыжьнаҵы иадыркит. Урҭ хықәкыс ирымоуп агәам назго амашьынақәа уахь рынамышьҭра. Шәахәаԥш Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Асовет аамҭақәа инадыркны Аҟәатәи агәамкаԥсарҭа аус ауеит. Уи аҳәаақәа еиҳа-еиҳа аҽарҭбаауеит, иара ааигәа-сигәа инхо ргәабзиара шәарҭа иҭанаргылартә аҟынӡа аҭагылазаашьа неихьеит. Алашарбага аҳабла анхаҩцәа агәамкаԥсарҭа аҭыԥ аркра азҵаара шьҭырхижьҭеи акрааҵуеит, рнапы аҵаҩны ашәҟәы аиҳабыра рахь ирышьҭхьан. Аха иахьа уажәраанӡа ари азҵаара аӡбара залыршамхеит. Убри азы анхаҩцәа ҩаԥхьа еизеит, иҟоу апроблема ӡбашьак ҳзаҭозар ҳәа. Фҩык амоҭацәа сымоуп сара. Аԥхынра иаар рҭахуп, амшын ахықәаҿ ҳанхоит, амшынк иҭалар рҭахуп, рыԥсы ршьар рҭахуп, саргьы исҭахуп смоҭацәа сшыҟазар, зегьы ишырҭаху еиԥш. Аха иаазгаргьы, афҩы убас иқәгылоуп аԥхынра. Аԥенџьыр аартны узыцәаӡом. Ҳарҭ усҟакгьы амал змоу ҳакәӡам, аконсерв гәахәаны иҳамаз змам ҳаҟоуп ҳрацәаны. Ҳарҭ ҳазхеизаз иахьа абри аполигон, агәамсам кажьырҭа еидыркырц ҳҭахуп. Аамҭа ҳарҭеит, араспоряжение, ҳҳәынҭқар хада араспоряжение ҟаҵаны иҳаиҭеит. Имҵысӡеит абри араспоряжение. Хымз рҳәан, ԥшьымз рҳәан, аиеи ҳҳәеит, ҳаангылт. Иҟалар ҟарҭаӡами нас абри, араспоряжение апрезидент иҟаиҵазгьы, џьара ҵыхәак аманы иҟалар акәӡами? Ари ааганы ара икарыжьуеит, ҳа ҳафиуеит, дара уи арахь афҩы ааиӡом, ҳус иалоу ҳәа убысоуп, абри Аҟәа иқәынхо ишазхәыцуа. Ари аполитикахьгьы иаган ҳахьӡам. Агәамкаԥсарҭа азҵаара аҭыԥ ақәҵаразы аминистрцәа реилазаараҿы иаԥҵан аекологцәеи алашарбага анхаҩцәеи злахәыз акомиссиа. Алашарбага аҳаблаҿы иҟаз апроблема анҭырҵаа анаҩс, Аԥсны Ахада аиҳабыра рнапы ианиҵеит агәамкаԥсарҭа даҽа ҭыԥк ашҟа аигара азҵаара рыӡбарц. Гәылрыԥшь араион аҿы ирыԥшааит уи иақәнаго аҭыԥ. Аха ари азҵаара мышки мызки рыла аӡбара уадаҩуп. Уи ҟалаанӡа Аҟәа ақалақь ахадара напы ианҵан алашарбага аҳаблаҿы агәам ахькарыԥсаша аҭыԥ ҿыц ажра. Ус иагьыҟаҵан. Действительно существует серьёзная проблема в городе, касающаяся утилизации твёрдых бытовых отходов. Люди собирались неоднократно, и на последней встрече по результатам переговоров было издано соответствующее распоряжение главы государства с необходимым перечнем поручений для различных ведомств и структур. В том числе в части, касающейся администрации города Сухум, было поручение подготовить котлован новый с новыми подъездными путями для того, чтобы обеспечить подвоз твёрдых бытовых отходов на полигон не через улицу Бориса Адлейба, а через улицу проспекта Яира. К большому сожалению, по причине того, что и там жители выразили своё возмущение, подвозить твёрдые бытовые отходы на полигон по новым подъездным путям не получилось, и был отведён новый срок для того, чтобы решить этот вопрос с переносом полигона самого в Гулерипский район. В настоящий момент данный вопрос решается на уровне правительства Республики Абхазия. Те поручения, которые были сформулированы для администрации города Сухум, они выполнены в полном объёме. Иахьазы алашарбага аҳаблаҿы агәам ҭаԥсаразы иржыз аҭыԥ ҭәит. Еизаз анхацәа ирҳәеит, агәамкаԥсарҭа азҵаара аҭыԥ иқәҵахаанӡа, уахь агәам назго автомашьынақәа шынармышьҭуа, насгьы аимпра ргәы ишҭам атәы. Дениза Гергиаԥҳа, Инал Агәхаа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәылрыԥшь араион аҟны агәамсам еизгарҭа аҭыԥ аргылара мҩаԥгахоит 2020–2022 шықәсқәа рзы Аԥсны аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Абри атәы иҳәеит Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба ажурналистцәа рзы имҩаԥигаз абрифинг аҿы. Аус иаауз маҷӡам. Ҽнакала убри апроблема иҟоу ҳзыӡбаӡом. Џьаргьы ирымӡбаӡацт. Са сызрыҳәо акы заҵәык ауп, иҳарҭааит аамҭа, иҳавагылааит, апроблема иҟоу ҳаӡбоит, аӡбара ҳаҿуп, уи ҟаҵатәуп, избанзар ақалақь агәҭаны абас аҟьамсар кажьны, уи даара иҽеим ҳәа сгәы иаанагоит, уи инхогьы излиз ицәоу, иззеилымкаауа дыҟаӡам. Иуадаҩуп ачҳара, аха хәыҷык иаҳчҳароуп. Абарҭ амзқәа даргьы ҳацын. Даргьы ирбон даара изуадаҩыз аҭыԥ аԥшаара. Хахь узықәлаӡом, избанзар уаантәы аӡы зегьы алда илбаауеит, ауаа ҳзышьом уи ала. Ҵаҟа амшын. Иаҳԥшааит арлаҳа, ауаа ҳрыҳәеит. Ажәлар реизара адепутатцәа ҳрыҳәеит, ҳрацәажәеит. Уаҵәы аиԥылара ыҟоуп уа, Гәылрыԥшь араион ахада исеиҳәеит, ажәлар срацәажәоит, ҳаицәажәоит, сгәы иаанагоит уи ҳасаб ҳәа. 120 миллион алоуп инвестпрограмма, аԥара ашырҳәа убас иоурышьҭӡом, аӡәы игәы иаанамгааит, убри аԥара ааины аӡәы иџьаб илҭаҵаны дыбналаны дцоит ҳәа, аԥхьа иоурышьҭуеит апроект аҟаҵара азыҳәан, апроект аныҟаҳҵалак аамышьҭахь, убарҭ ақьаадқәа анаҳшьҭлак, убасҟан иоурышьҭуеит аванс ҳәа, хәыҷык, 20% рҿынӡа, убри ала аус ируаз андырбалак, иҵегь иоурышьҭуеит. Оборудованиегьы аԥшаара ҳаҿуп, излаҳхәогьы ҳаԥшаауеит, избанзар аполигон мацара ҟаҵаны, ара излеилаҳхуа ҳмоур, Уигьы азҵаара аҳасабала иуӡом. Са сгәы иаанагоит, убри зегь ҳалшар, уажәы иҟәшәо акәым, уаанӡа иҟәшәаны икарыжьызгьы хәыҷы-ҷыла агара ҳалшо ҳҟалоит. Аԥсны ихацыркхоит ауааԥсыра азеиԥш диспансерра ахыжьра. Агәабзиарахьчара аминистрра апресс-маҵзура излаанацҳауала, Аԥсни Урыстәылеи рҳәааҿы иааит Урыстәыла афедералтә медико-биологиатә маҵзура иатәу амобилтә лабораториа диагностикатә комплекс зықәгылоу автомашьынақәеи амедицинатә наукақәа рдоктор Владимир Уйба напхгара зиҭо афедералтә клиникатә центр аспециалистцәа рыбригадеи. Урыстәылатәи иколлегацәа аҳәааҿы дырԥылеит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Ҵахнакиа. Адиспансер иахыжьхоит ареспублика араионқәа зегьы руааԥсыра. Аграфик инақәыршәаны уи ихацыркхоит мшаԥымза 5 рзы Аԥсны мрагыларатәи ахәҭаҿы. Бжьымшы ауааԥсыра адиспансер рахыжьра мҩаԥысуеит Гал араион аҿы. Анаҩс аплан инақәыршәаны Тҟәарчали Очамчыреи рраионқәа рҿы. Уаҟа аспециалистцәа аус рулоит мчыбжьык-мчыбжьык. Амобилтә лабораториа диагностикатә комплекс аҭыԥ ылнахит Очамчыра араион Кындыӷ ақыҭан. Лаҵарамзатәи аныҳәа мшқәа рышьҭахь аусура иацҵахоит Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭаҿы. Убри инаваргыланы Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрреи Урыстәылатәи амедицина аусзуҩцәеи ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы акардиохирургиа аҟәша аиҿкаара азҵаара аус адырулоит. Иара убас иахәҭоу ашәҟәқәа аздырхиоит ахырхарҭа рацәа змоу амедицинатә центр аргылара ахацыркразы. Ацентр аҿы иҟалоит азеиԥш хирургиа, акардиохирургиа рҟәшақәа, иара убас атравматологиа аҟәша, аполиклиникатә блок ду. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа уахынлеи ашьыжьи анаҟәхылар алшоит. Аҳауа аԥхарра уахынла 3-8, ҽынла 12-14 градус ҟалоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.